President Barrow, ŋa a moyi ite mu accidental president le ti. I am not an accidental president. So a fo n ɲe muŋ ne ye a kendi i maŋ ke accidental president ti? At my own party level, three people apply to contest for this presidency. 26 voted, 22 out of 26 voted for me. I no want! Hey! President Barrow, ite ye m batuŋ foloo. Samba D, ite ko muŋ ne ye Gambia la image samba santo? M be a fo noo la ko ɲiŋ ne ye Gambia la image samba santo domandiŋ. Hey! Okay. A fo n ɲe muŋ ne mu wo ti? Loŋ kuu fula ti. Wo kuu fuloolu, niŋ kuu mu saba loŋ, bari kuu fula bi jee, wolu le denta baa niŋ faa la, because sababoo le, kiliŋ be kono jee, wo mu sababoo le ti. Wo le mu biribiri ti. Under 20 ɲolu, ka taa minnu taata Peru ɲolu, wo siifaalu jaŋ. Kai! Auntie Hush Puppy. Os Jallow ɲolu. Fenke Silla ɲolu. Wo ye footballoo promote le Gambia la karoo la, bari i taata le niŋ kopoo nene naata. God, I thank thee for the books I have learnt. Samba D, ite loo foloo. President Barrow, continue. At the alliance level, eight parties come together, four candidates contested the elections. I won the elections. And I will make sure I will not take any nonsense from anybody. I got 308. The second got 72. So I am not an accidental president. I want us to clear that. Bakso, ite a muta muŋ ne ye a kendi APRC lafita Yaya Jammeh muruu naŋ bankoo kaŋ? Yeah, as far as APRC is concerned, and maybe if Gambian population is 100, 75% are demanding Jammeh to come back home and to rule back again. Eh? I will not take any nonsense from you. You don craze, I think. How? Mr. President, atelu la coalition la, ali agree ta muŋ ne la? This is the agreement. That's what we agree on, on principle. My mandate is 5 years, but the agreement is 3 years. You're corrupt. You're corrupt. Your mind and your inside dirty. We have a lot of work to do. When we get to that level, we will assess whether we have finished what we wanted to finish. It depends on the coalition. Right. Will you keep quiet? Mr. President, minister jolu le naata i la dulaa ɲiŋ to? Aniŋ i laata a la ko jumaalu le be i la boosoo kono? Minister kiliŋo le maabete jaŋ. Bari n laata ɲiŋ na ko, Hamat Bah be n na boosoo kono. Anduŋ n laata ɲiŋ na ko West Coast be n na boosoo kono le. You go take buy four jeep. You never buy wheelbarrow, bicycle, na four jeep you go buy. Aha, boosoo maŋ faa foloo de. Jumaalu le fanaŋ si kuŋ jee? Anduŋ n laata ɲiŋ na ko Gambiyankoolu be n na boosoo kono, n laata wo la. What you have just done now is called sheer mannerlessness. Don't vote party, vote a leader. Samba D, wo fannaa la muŋ ne keta? Wo fannaa la Gambia nene taata le fo a fintita. So wo dulaa to, biribiri ye a la katoo ke le. Footballersolu fanaŋ ye i la katoo ke le. So mu kuu fula le ti minnu denta baa la aniŋ faa. Wo le ye a tinna ŋa wolu bula dulaa kiliŋ, because n ko le kuu fula. Fulanjaŋo, wo le keta Nina Bass ti. Bari Nina Bass, ate mu borilaa le ti. At least a keta ɲaa wo ɲaa, n ka Nina Bass la kibiroolu je le, n ka a la maɲaroolu je le. Wo fanaŋ ye Gambiyanoolu maaɲaa je le. Niŋ Nina Bass ye recordoo busandi, one week dammaa i ka a promote wo le la. Moolu ye ɲaa kasi Nina Bass la. It's people like you that should be arrested for multiple crimes. Because you are the problem that we have in this country. You think you are smart, eh? I see. You want to use her for your Western project. Samba D, ŋa taa, n be kuma koyi ɲinoo la, fo Gambia duŋ talentoolu wuluuta jee le baŋ? Talent jamaa le wuluuta Gambia kono. Moolu ye i daa bo talent na kuwo to. Niŋ i ko i be a announce la moolu ye pour ali maakoyi kamma. Kuu ɲaka fayida de. Waati doo i si a fo i ye keep it up. I ye i koo dii a fo. I no want! Hey! Bari i ye a je le Nina Bass, ate niŋ a ye rimbaŋo boyi rek, moolu ka a promote le one week. I ye ɲaa kasi a la. Anduŋ kana a je teŋ de, a fee mulunta le. N batu ŋa a fo rek a fee mulunta le. Bari a be fee la muntoolu to, misaali fee naata duniyaa, niŋ Ala ye a kuma. Thank you for the words so sweet. How? I mean, why? Gambia duŋ, fo niŋ i be baluuriŋ i ka fame noo le baŋ? Kuu la. Gambia le mu bankoo ti miŋ ye a loŋ niŋ i faata i ka fame. Ɲoŋ banku disgrace riŋo a maŋ soto. Ɲoŋ banku tarderiŋo. You don craze, I think. How? Bankoo fele miŋ na kuwo ka n malu. A ka n disgrace. Footballoo. A faata, ɲiŋ labaŋolu faŋ, ɲiŋ under 20. I ye a loŋ wo Jallow ɲolu la jamaanoo, Peru, wo under 20 doolu minnu tambi. I no want. Hey! Wolu faŋolu jiibee, ɲoo keloo, m maŋ a loŋ i ko i jumaa le mooriyaa wo dulaa to, a dapatoo ka fuunu le, niŋ a taata fiiloo to, a ye stocks o duŋ, a ye fuunu. Niŋ a seeta naata rek, niŋ a ye samatoo wura rek, a siŋo ye muruŋ a ɲaama. So you are still smoking weed? Okay, it's not weed. Shut up! Like this. God, I thank thee for the books I have learnt.